Olá, belun sira. Eu estou no monte do meu sogro e agora vou apanhar aquela coisa que chama limão. Belun sira, agora ha'u atu ku'u limão ida-ne'e, ha'u iha ha'u-nia banin sira-nia to'os. Ha'u-nia banin foin maka nene rai ne'ebá. Ho ninia tratór iha sorin ne'ebá ne'e. I agora aproveita ku'u ida-ne'e, hodi ba uma. Ne'e mai banin feto portugés ida. Saku. Ho ha'u, ha'u hein apaña. Pois, obrigada, obrigada. Ela presiza sosa. Bem, belun sira, sé mak la koñese rosemary ou lavender, mak ne'e, belun sira. Ha'u sente Timor mós iha ne'e ka lae. Ne'e iha ha'u-nia banin sira-nia uma hotu, no, uma não, iha to'os. Ne'e.